Хәлыбзиақәа, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еиқәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿ. Бадра Гәынба идикылеит зҭоурыхтә ԥсадгьыл иаҭааз Диузџьетәи аҳәынҭқарратә университет аҟны иаԥҵоу аԥсуа бызшәеи алитературеи рыҟәша арҵаҩцәа, астудентцәа. Аԥхынра ицәырҵуа иалагоит ротавирус еиԥш иҟоу аинфекциа ачымазарақәа, есышықәса уи зыхьуа рхыԥхьаӡара рацәоуп. Изеиԥшроузеи аҭагылазаашьа сынтәа? Промсвязьбанк ирыланаҳәоит аҭелтә ԥаршеицәа ауааԥсыра рԥарақәа рҭыгара рыҽшазыршәо. Ацхырааразы уахи-ҽни аус ауеит аҭел. Аҳәынҭқарра Ахада Бадра Гәынба идикылеит зҭоурых ԥсадгьыл иаҭааз Диузџьетәи аҳәынҭқарратә университет аҟазареи аҭҵаарадырреи рфакультет аҟны иаԥҵоу аԥсуа бызшәеи алитературеи рыҟәша астудентцәеи арҵаҩцәеи. Аиԥылара иалахәын Кавказ абызшәақәеи акультуреи рыҟәша аиҳабы Феҳми Ӡыба, амаӡаныҟәгаҩ Али Агрба, Аԥсуа Федерациа аԥасатәи ахантәаҩы Аҭанур Аҟәысба, Аԥсадгьыл ахь ахынҳәразы аҳәынҭқарратә еилакы ахантәаҩы Баграт Боџьгәа, аилак ахаҭарнакцәа. Бадра Гәынба ҳџьынџьуаа бзиала шәаабеит ҳәа раҳәо иазгәеиҭеит ҳашьцәа рҭоурыхтә ԥсадгьыл аҟнырбара гәахәара дула ишидикылаз. Даара гәахәара дууп иахьа Аԥсны шәахьаҭааз, иаҳдыруеит иахьа шәнапы злаку аусқәа, акырӡа ҳажәлар рзы гәахәара дууп ас еиԥш аимадара анаҳзыбжьоу. Иахьа шәара ара шәыҟазаара иҭагӡаны ҳалацәажәоит ҳҿаԥхьа иҟоу, иқәгылоу аусқәа. Бзиала шәаабеит ҳәа шәасҳәоит, сгәы иаанагоит, ҳара иагьараан, егьа инырццакны ҳаибабара, уи даара хәҭыс бзиоуп, избан акәзар, иаҳа агәыбылра ҳзаанхоит, аибабара иаҳа имариахоит, ҳгәаанагара еиуеиԥшым азҵаарақәа рҟны ҳалацәажәар, ҳара ҳнапы злаку аусқәа иаҳа аӡбара, арманшәалара иахәоит ҳәа сгәы иаанагоит. Издыруеит, акыр шықәса, Ҭанур, уара унапы злаку абри аԥсуа бызшәа азҵаарақәа аиқәырхара, Ҭырқәтәыла иҟоу ҳдиаспора рхаҭарнакцәа арызнагара, арызӡыргара аусқәа, иахьа урҭ азҵаарақәагьы ҳалацәажәап. Абарҭ хышықәса, ԥшьышықәса иҭагӡаны, Аҭанур, шәара иҟашәҵаз, шәара шәкоманда инарыгӡо азҵаарақәа кыр зҵазкуа хҭысуп, избан акәзар, издыруа Диузџье имҩаԥыжәго аусқәа, Аԥсуа ҳәынҭқарратә университети шәареи ацхыраара, шәус еилагӡаны, аԥсуа бызшәа арыларҵәара аганахьала уи даара ус бзиоуп. Шәааи, убри азҵаарақәагьы иахьа ҳалацәажәап, иҵегь аҳәынҭқарра аганахьала ахаҵгылара ахьаҭаху, ацхыраара ахьаҭаху, ҳара ҳазыхиоуп ас еиԥш иҟоу азҵаарақәа аӡбара. Иазгәаҭатәуп, 2014, 2015 шықәсқәа рзы Диузџьетәи аҳәынҭқарратә университет Кавказ абызшәақәеи акультуреи рбазаҟны ишаԥҵаз аԥсуа бызшәеи алитературеи рыҟәша. Ари даара ихҭыс дуны иҟалеит Ҭырқәтәыла инхо аԥсуа диаспора рзы. Ҳџьынџьуаа рделегациа ахаҭарнак Аҭанур Аҟәысба Аԥсны Ахада иҟаиҵаз адкылара иҭабуп ҳәа ахҳәаауа иазгәеиҭеит аҳәынҭқарра анапхгара ҳџьынџьуаа рахь иаадырԥшуа ахаҵгылара. Аԥсуа бызшәа ҳажәлар ҵасыс иамоу, культурас иамоу, нормас иамоу зегьы еиқәнакны, еиҿнакааны ҳаидызкылуа, реиҳа иду, реиҳа ихадоу усуп ҳәа са сгәаанагаразы, еиҳарак иаҳҭахыз убри мырӡны, убри анаҳмырӡлак аамышьҭахь изегьы ҳаиқәнакны, ҳкультурагьы ҳҵасқәагьы еиқәнакуеит ҳәа агәаанагара ҳамоуп. Убри азыҳәан даҽакала ҷыдала ҳазааҭгылауеит. Арахьынтәигьы иҳауа ацхыраара ари аус реиҳагьы ишацнаҵуа уи агәра џьгар сҭахуп. Ҿыцны ҳалагеит, сынтәагьы абжьы мышкқәак рҿынӡак 20-ҩык, даҽа 20-ҩык ҳацлон иаауп, сынтәатәи ауниверситет акрыҿхахьы ацара азыҳәан иаауа аԥышәара зхалазырхәны збалқәак қәас иалызхықәуа, урҭ заҟаҩы аԥсуа рылан иаауеи, заҟаҩы тәым милаҭны иаауеи, сыздырӡом, аха 20-ҩык ҳацлон иаауп, есышықәса абас 20, 20 иацҵаны, насгьы иаанарҵәаны, реиҳа аҳаракырақәа рахьгьы ицартә, Ҭырқәтәылагьы ари абызшәа еиқәырханы, ари Аԥсны ада уаҳа даҽа ҳәынҭқарк аҿы иҟаӡам, ишыжәдыруа еиԥш. Ҭырқәтәыла аҳәынҭқар абзоуралоуп, ари аҳәынҭқарратә университет ауп. Аҳәаанырцә инхо аԥсуа диаспора рхатәы бызшәала иҩуа, иаԥхьо, ицәажәо системала иреиҳау аҩаӡара аҟынӡа инаганы аҵара ахьалыршахаз аус рџьабаа ду алоуп уа инхо ҳџьынџьуаа рхаҭарнакцәа. Дюзџьетәи аҳәынҭқарратә университет аҟны астудентцәа аҵара ддырҵоит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҭҵаарадырра акандидатцәа, адоцентцәа Ева Ҭаниаԥҳа, Фатима Кәарҷелиаԥҳа, Риҵа Оҭырԥҳа. Дара излазгәарҭаз ала, аҵара зҵо зегьы даара бзиа ибаны, рхы-ргәы аҟынӡа инаганы иазнеиуеит. Аԥхьаҟа дара арҵаҩы изанааҭ ҳәа адиплом роуеит. Иҟоуп ауниверситет аҟны иаанхо, иара убас ашколқәа рҟны арҵаҩцәас аус зуло. Астудентцәа рыбжьара иҟоуп аԥсуа бызшәа аҵара згәы азыҳәо хылҵшьҭрала иаҭырқәцәоугьы. Ара иаадыртыз дара аҳәаанырцәтәи афилолог, аԥсуа ҭҵааҩ, азанааҭ аԥсуа бызшәеи алитературеи. Ианалгалакгьы дара рҵаҩцәахоит ҳара ҳаиԥш. Адиплом ирырҭо дырҵаҩуп, изанааҭгьы аԥсуа бызшәеи алитературоуп ҳәа ианылоит, иара уа Ҭырқәтәылоума, даҽа џьароума днеины ҳара ҳаиԥш аԥсуа дырҵара азин иауа. Уи еилаҳан агьама ркит дара. Иаароуҳәо инарыдуҵо зегь ҟарҵоит, насгьы еибыҳәаны ҳахәо, иалганы рдиплом рыманы ицеит акәӡам. Аҵара уси, аҭҵаарадырра уси рхадкыланы уахь ршьаҿа ихыргахьеит. Иагәылаланы абызшәа аиҿартәашьа ҭҵааны, анаҩс дара рҵаҩцәаханы игылоу, ауниверситет иадымҵуагьы ҳамоуп, иаанхо ҳара ҳазԥсахуа, анаҩс ашколқәа рҿы инеины аусура иалагогьы ҳамоуп. Актәи агәыԥ ижәбо, рхы-рыԥсы аҭаны, абри иазааԥсаны иаазыртыз зегьы иаадыртыз, анарха иуа инагӡахо иҟаланда ҳәа иашьҭароуп, егьрылшоит, агәра ганы сыҟоуп. Ауниверситет иҟанаҵаз аџьабаа ӷәӷәаны иацны, 10 шықәса инеиҳаны абас иҵит иалдыршаратә абри аҩыза ахҭыс. Ишыжәдырԥшуа, Кавказ абызшәақәа иаатны аус руеижьҭеи 10 шықәса еиҳауп. Ари аҩыза ахҭыс, иашаҵәҟьаны ҳажәлар рзы ари шьаҿа мырӡгоуп, шьаҿа дууп, ирыдсныҳәалоит еиҭахгьы, Аԥсны адагьы, аҳәаанырцәгьы абри аҩыза шәазхәыц, арҵаҩы дуааӡо, нас уи арҵаҩы ахәыҷқәа иааӡо, абри аҩыза алшара иҟалаз ҳара ҳа ҳзыҳәан гәыҭгагоуп. Даҽа ганкахьала егьаҳхыԥхьаӡара маҷзаргьы, ҳхы шеиқәҳархо убри агәыӷра ҳнаҭоит. Ус ами, шаҟа абиԥара еиҵанааӡо. Ара иҭалаз уажә ишышәҳәаз еиԥш ихәыҷқәаӡам, ашкол аҟынтәи ршьаҿа ихырымгаӡеит ҳара ҳашҟа, аха иазхәыцны, гәык-ԥсыкала абри ала, егьа ргәы казыжьуаз ыҟазаргьы, ари ԥеиԥшс иамоу ҳәа ижәдыруеит, нас еиуеиԥшым, аха убри аангьы гәкажьра ҟамҵаӡакәа иахьа абра иҟоу иашаҵәҟьаны иҟарҵаз ашьаҿа анарха иоуп ҳәа агәыӷра ҳамоуп зегьы, шәаргьы, ҳаргьы. Идыруп, аус имариаӡам, аурыс бызшәа здыруеи, аԥсшәа анадурҵо, аԥсуа алфавит здыруеи, аурыс алфавит ашьаҭала ишыҟоу жәдыруеит. Ара убри аганахьала еиуеиԥшымкәа иаҳԥылаз ауадаҩрақәа даараӡа имаҷӡам, алатин графика здыруа, анапылаҩырала ианалаго мацара шаҟа убри ауадаҩрақәа аҵаз, аха убырҭ зегьы ириааины актәи ашьаҿа ҟаҵоуп. Агәыӷра ҳамоуп ари, нас еиҳагьы ҳамч еибыҭаны еиҳа-еиҳау аихьӡарақәа рышҟа. Зегьы ирыдысныҳәалоит убри гәык-ԥсыкала, даара џьабаа збаз ҳарҵаҩцәа абра итәоуп, раԥхьаӡа иргыланы шәаргьы адгылара иҟашәҵоз иҭабуп. Аиԥылара иалахәыз Дюзџьетәи аҳәынҭқарратә университет аҟны аҵара зҵо Семра Ешԥҳа ахада изеиҭалҳәеит аханатә аԥсуа бызшәа маҷк еилылкаауазҭгьы иахьа дшыҩуа дшаԥхьо, уи ала ицәгьамкәа дышцәажәо, аԥхьаҟа иҵегьы еиӷьны ишылҵо. Сынтәа ауниверситет иаднакылеит даҽа 20-ҩык, есышықәса ари аус иацҵахоит. Арепатриациазы аҳәынҭқарратә еилакы ахантәаҩы Баграт Боџьгәа иқәгылараҟны иазгәеиҭеит аԥсуа жәлар ахьыҟазаалакгьы рхатәы бызшәа гәцаракрыла ианазнеи, уи ҳаимадара, ҳаибабара, ҳгәыбылра аус ишацхраауа, рыԥсадгьыл еснагь ишырзыԥшу. Аиԥылара ахыркәшамҭаз Аԥсны Ахада Бадра Гәынба ҳџьынџьуаа рҭоурыхтә ԥсадгьыл аҟны рбара деигәырӷьо иазгәеиҭеит, аҳәынҭқарра аганахьала ахаҵгылара зҭаху азҵаарақәа зегьы адгылара шарҭо. Атәыла ахада Бадра Гәынба идикылеит Аԥсны адомино азы еизго акоманда. Дара Мексика имҩаԥысуаз жәларбжьаратәи адомино азы иаарту ачемпионат аԥхьахә иаԥсахеит. Аиԥылара ихы алаирхәеит аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аҿари аспорт рзы аҳәынҭқарратә еилакы ахантәаҩы инапынҵақәа назыгӡо Ҭарашь Ҳагба. Атәыла ахада Бадра Гәынба аспортсменцәа дрыдныҳәало иҳәеит ҳтәыла зегьы дара ишрызгәдуу. Бзиала шәаабеит, акыр иаԥсоу аҩызцәа, ишәыдысныҳәалар сҭахуп ақәҿиара дуқәа ижәбаз Мексика имҩаԥысуаз жәларбжьаратәи адунеитә турнир. Иаашәырԥшыз алҵшәақәа даара ибзиоуп, аҩбатәи аҭыԥ, ҳарыцны медал жәгеит. Сгәы иаанагоит, шәара иаашәырԥшуа ақәҿиарақәа хымԥада аԥхьа иргыланы Аԥсны аӡыргара азҵаарақәа, насгьы шәара шәаҳарак аҩаӡара профессионалтә спорт аҿы иаашәырԥшыз даара ҳзы акыр иаԥсоуп. Шәара инажәгӡо аусқәа ахаҵгылара иахьынӡаҳалшо иаҳҭоит, ишәзеиӷьаҳшьоит ақәҿиарақәа, аманшәалара шәнапы злаку аус аҟны. Ҳахьаашәыԥхьаз даара ҳгәы иахәоит, ишышәҳәаз еиԥш, раԥхьа уажәы хықәкыс иҳамоу ҳара ҳкомандоума, ҳфедерациоума, Аԥсны аҳәынҭқарра жәларбжьаратәи атурнирқәа рҿы аӡыргара, убра иахьыԥшым командас ҳахьырыԥхьаӡо убри хықәкыс иҳамоуп, убри наҳагӡароуп ҳаиҳабацәа изҿу аус. Ишыжәдыруа еиԥш, ара имҩаԥысыз жәларбжьаратәи атурнир 2011 шықәса рзы шәаргьы иоргкомитет аганахьала ацхыраара дуқәа ахьаашәҭаз убри аҩыза амероприатиақәа рҿы ҳалахәырхәра Аԥсны раԥхьаӡа инаргыланы аӡыргара азыҳәан ауп хықәкыс зегьы-зегьы иҳамоу. Иҭабуп даараӡа. Ещё до того, как мы отправлялись на чемпионат, мы встречались с вами, и с вашей хорошей лёгкой руки у нас получилось заработать серебряное место на международном турнире, который прошёл в Мексике. Вместе с этим и мы плодотворную работу за год провели, сформировали лучшую сборную, которая сегодня у нас топовая команда, на которую я очень сильно рассчитываю, что в ближайшие последующие годы она будет нам приносить высокие победы. Вместе с этим мы встречались с руководителями Федерации международного домино, проговаривали о том вопросе, который мы тогда с вами поднимали, о возможном проведении чемпионата мира в Абхазии в 26-м, от силы в 27-м годах. Встреча прошла положительно, они очень сильно обрадовались. И в конце сентября в Пуэрто-Рико они будут проводить ассамблею, на которой будет первым открытым вопросом стоять именно этот. И будем, естественно, ждать положительного ответа, хотя, повторю, они этого очень хотят, горят. Позвольте ещё раз поблагодарить вас за тот профессионализм, который вы проявили на чемпионате мира в Мексике. Очень отрадно наблюдать, что команда из Абхазии заняла призовое место, серебряная медаль в командном, так скажем, зачёте. Это высокое достижение, достижение, направленное на популяризацию как самого вида спорта, так и в целом нашей страны. Это самое главное. Вы знаете, что есть определённые ограничения, сложности, где мы не можем попасть на профессиональные турниры. Вот такого рода возможность мы обязательно должны использовать. Очень приятно, что среди 250 участников, представителей более 30 стран мира, наша команда в числе лучших. В этом смысле мы понимаем ответственность и нашей стороны, и обязательно будем содействовать и поддерживать нашу команду. Что касается проведения турнира чемпионата мира по домино в Абхазии, этот опыт мы уже имеем. В 2011 году, будучи министром культуры, был также сопричастен к этой истории, когда мы, воспользовавшись, да, по сути, возможностью проведения чемпионата мира, нахождения на территории Абхазии представителей более 35 стран мира, могли бы донести до них свою самобытность, культуру, то, чем гордится наша страна. И в этом смысле я с удовольствием поддержу ещё раз проведение чемпионата мира по домино на территории Абхазии. Аԥсны Ахада Бадра Гәынба дидикылеит аԥсуа балерина Кристина Чкутуаԥҳа. Лара Аурыс балет академиа доушьҭымҭоуп. Пушкин ихьӡ зху Нижегородтәи аопера балет театр дартиступ. Атәыла Ахада Бадра Гәынба иазгәеиҭеит Аԥсны ахьӡ ҭызго ҳџьынџьуаҩ дышлызгәдуу. Иҳәеит, артистк лаҳасабала мацара акәымкәа, аԥхьаҟа лгәы иҭалкыз арҵаҩраҿы еиҳагьы аихьӡарақәа шлоуа. Бадра Гәынба аԥсуа балерина илзеиӷьеишьеит ақәҿиарақәа. Ҭырқәтәыла Диузџье аҟазареи аҭҵаарадырреи рфакультет аҿы иаԥҵоу аԥсуа бызшәеи алитературеи ркафедра астудентцәа Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа иаҭааит. Анаука еиуеиԥшым аусхкқәа рҿы аимадарақәа рышьақәыргылареи рырҿиареи азҵаарақәа ирылацәажәеит. Аиԥылара мҩаԥысит аибадырратә ҟазшьа аманы атәыла иреиҳаӡоу анаукатә усбарҭа апрезидент Зураб Џьапуа академиа аусура аиҿкаашьеи уи ашьақәгылара аҭоурыхи дырзааҭгылеит, ҳџьынџьуаа бзиала шәаабеит ҳәа раҳәо. Џьапуа иазгәеиҭеит дара рыҩныҟа ишааз, иҳәеит аҭҵаарадырра иадҳәалоу еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла аус рыцура дшазыхио. Ҳақәгәыӷыр сҭахуп. Bize güvenmenizi istiyorum. Ҳаргьы шәара ҳшәықәгәыӷуеит. Biz de size güveniyoruz. Ҳара ҳаҭҵааҩцәоуп. Biz araştırmacıyız, bilim adamıyız. Аԥсуа бызшәа аҭҵаара атәы ҳҳәозар, Аԥсуа ҭҵааратә институт ҳамоуп, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет ҳамоуп. Мшыннырцә инхо ҳашьцәа абри аҭҵаараҿы еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла иаҳа ирылшаша, иаҳҳәап, ҭҵаара излацхрааша, иаҳа ирылшаша акы ыҟоуп. Ҳара ара зыԥсадгьыл аҿы инхаз шәа шәыда, шәара ишәылымшо, ҳара иҳалшо ыҟоуп. Убри аганахьала ҳаимадарақәа бзиахар сҭахым, сара аиаша шәасҳәап. O alanda daha fazla iletişim. Диузџье ауниверситет аҿы иаԥҵоу Кавказ абызшәақәеи акультуреи рыҟәша анапхгаҩы Феҳми Ӡыба иазгәеиҭеит, иахьа ҳара ҳкультуратә ҭынха дуи, ҳатрадициақәеи ҳабызшәеи реиқәырхареи реихаҳареи еицаҳзеиԥшу актуалра змоу зҵаараны ишықәгылоу. Иҳәеит Ҭырқәтәыла инхо аԥсуа диаспора уи бзианы ишеилыркаауа, хьаасгьы ишрымоу. Убри азгәаҭаноуп 2024 шықәса рзы аԥсуа бызшәеи алитературеи рыҟәша шаартыз. Kafkas dili ve edebiyatı, kültürü, Kafkas dünyasının dünyaya tanıtma evresi oluyor. İlk olarak geldik. Даара гәахәала ҳара ҳахьааиз, абри уа сахәаԥшуеит сара, ҳаԥсшәа, ҳаԥсуа культура, ҳҵасқәа адунеи ахь аӡыргара азыҳәан шьаҿак ауп ҳәа убас ахәыцра сымоуп. Ара ҳамшьҭӡеит ҳԥсадгьыл, иаҳхашҭыргьы ԥсыхәа амаӡам. Bilimsel çalışma yaparak geldikleri zaman da yazı dili, ortak yazı dilini yürüttüğümüz zaman da birbirlerini çok, çok iyi anlayacaklar. Амацара акәымкәа, абри анаука аганахьалагьы рҽахьӡаны ара ус ианазааҭгылалак, ианазааилак, реиҳа ибзианы аимадара рыҭбаауа, алыҵшәа бзиа алҵуеит ҳәа агәаанагара сымоуп. Ҳаимадара ҳрыҭбаар, ҳаимадара еицацҵаны аус еицаҳур, Аԥсныгьы иԥшӡахашт, уаагьы иҭбаахашт. Gelecek nesillere de güzel bir gelecek sunacağız. Onun için çalışacağız. Var gücümüzle çalışacağız. Иааиуа ҳабиԥарақәа раԥхьартәразынгьы ҳамч еидҵаны, ҳамч рыӷәӷәаны аус адаҳулашт. Аҭҵаарадыррақәа ракадемиа иаҵанакуа аинститутқәа рхадацәа рнапы злаку аусхкқәа ирзааҭгылеит. Ҳџьынџьуаа ирзеиҭарҳәеит иарбан хырхарҭақәа еиҳа аԥыжәара змоу аусеицуразы алшарақәа аԥҵахар ахьалшо. Аиԥылараҿы иазгәаҭан аҭҵаарадырра аусхк аҿы аимадарақәа рышьақәыргылареи рырҿиареи ишазыхиоу. Сима Аргәынԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Владислав Арӡынба ихьӡ зху Аҟәатәи жәларбжьаратәи ҳаирбаӷәаза аҟынтә ашьыжь асааҭ 10 рзы иԥырраны иҟаз ареис Аҟәа-Москва атехникатә мзызқәа ирхырҟьаны изымԥырӡеит. Уи апассаџьырцәа Шәачатәи ҳаирбаӷәазала Урыстәыла ҳҭнықалақь ахь идәықәҵахоит. Аҟәатәи ҳаирбаӷәазаҿы аус руан ҳҭыхратә гәыԥ. Асааҭ 6 ҟалахьеит, Аҟәатәи аҳаирбаӷәазаҿы апассаџьырцәа ыҟаӡам. Ашьжьымҭан асааҭ 10 рзы дара Аҟәа-Москва арейс рыман, аха атехникатә мзызқәа ирхырҟьаны уи залмыршахеит. Ианаамҭаз ахаҵгылара рыҭан, арахь ирзааган аӡы, афатә. Иара убасгьы ари ижәбо ауадаҿы ихьшәашәароуп. Сааҭк аԥхьа апассаџьырцәа ақәыртәаны автобусқәа Шәачаҟа ирышьҭит. Уаҟа даҽа ҳаирпланк иақәтәаны Москваҟа иԥырраны иҟоуп. Ареспубликатә хәышәтәырҭаҿы ангиограф ахьықәыргылахо ахыбра аргыларазы аусурақәа иааиԥмырҟьаӡакәа ицоит. Ҳазну аамҭазы аспециалистцәа аҳауа лазга-ҩазго амыругақәеи иҷыдоу атехникеи рықәыргыларазы аҩныҵҟа аусурақәа ирҿуп. Агәи ашьадеи рыҭҵааразы ицхыраагӡа дуу 500 миллионк рҟынӡа иаԥсоу амыруга Урыстәыла агәабзиарахьчара аминистрра ҳамҭас иаанашьҭит. Есышықәса 700-к рҟынӡа ауааԥсыра аҳәаанырцә ицоит ацхыраара аиураз, мамзаргьы агәы, ада, ашьатә чымазарақәа рышьақәыргыларазы. Убри аҟнытәи Аԥсны агәы, ада, ашьатә центр аартра ҳмедицина аҿиараҿы шьаҿа дуны иԥхьаӡар алшоит. Аԥхынра аамҭазы ицәырҵуа иалагоит еиуеиԥшым аинфекциа ачымазарақәа. Есышықәса уи зыхьуа рхыԥхьаӡара рацәоуп. Изеиԥшроузеи уи аганахьала аҭагылазаашьа сынтәа? Иарбан абжьгарақәоу аҳақьымцәа ауааԥсыра ирырҭо ачымазара аҽацәыхьчаразы? Еилыркаауан ҳкорреспондентцәа. Ҳазҭоу амчыбжь азы иҟаҵаз анализтә лабораториа инақәыршәаны Аҟәа аԥшаҳәа иахьаҵанакуа амшын цқьоуп. Абри атәы дырҵабыргуеит аҳәынҭқарратә асанитартә епидемиологиатә маҵзура ахаҭарнакцәа. Аха уи иаанагом амшынӡы ажәра ҟалоит ҳәа. Аԥхын аамҭазы ҳтәыла иаҭаауа аԥшьаҩцәа реиԥш аҭыԥантәи ауааԥсырагьы лассы-лассы амшын иҭалоит. Убри аан аамҭа бзианы иаҳхаҳгандаз ҳәа ихәыцуеит. Еиҳарак ирфо-иржәуа азҿлымҳара анарымҭо ҟалоит. Уи иахҟьаны ицәырҵуеит еиуеиԥшым аинфекциатә чымазарақәагьы. Зыӡбахә ҳәоу амаҵзура асанитартә ҳақьым хада Алла Беляева лажәақәа рыла, амца ашоура зцу акьатеиҿк чымазарақәа ираамҭоуп. Ареспубликатә лабораториа адыррақәа рыла еиҳарак иалыркаауа аротавируси аноравируси роуп. Узнать, что это ротавирус, можно только путём лабораторного исследования, потому что симптоматика у большинства кишечных инфекций, почему они объединены в группу острых кишечных инфекций, потому что у них общая симптоматика. Это подъём температуры тела, это диарея и, возможно, рвота. Может быть, может не быть. Как правило, рота- и норовирусные инфекции, они очень неприятные и мучительные, но они опасны только для детей до 3 лет. Очень опасны, имеется в виду. Именно поэтому в нашей стране уже более 15 лет дети до года прививаются от ротавирусной инфекции. Что касается более старших, там 10-15, взрослые, то, в принципе, это не требует специфического лечения. Диета, обильное питьё, и в течение 3 дней состояние нормализуется. Сынтәа, аԥхынра ҳҭалеижьҭеи аротавирус ҳәа изышьҭоу аҿкчымазара Аҟәа иахьаҵанакуа амшын аҿы иалкааӡам. Мчыбжьык ахь знык еиҵамкәа амшын згәарҭоит. Аха Гәдоуҭатәи амшын аԥшаҳәаҿы знык игәаҭан. Ари ачымазара хкы ухьыр алшоит иара зыхьуа иҟынтәгьы. Уи змоу уааигәа дыҟазар, иара иикыз амаҭәарқәа ахархәара рзуур. Иара убасгьы ари авирус асимптомқәа узцәырҵыр алшоит акыраамҭа амраҿы уаанхар. Что касается моря, опять же, мы всегда просим, учите деток плавать с закрытым ртом. Морская вода, даже если её прокипятить, она всё равно будет вызывать расслабление стула, поскольку там содержится большое количество солей. И если ребёнок просто напьётся достаточно много морской воды, то независимо от того, есть там бактерии или нет, его, простите, пронесёт. Аԥхынтәи аамҭазы ицәырҵуа асезонтә чымазарақәа рыхәшәтәразы иадҵаалеит Аҟәатәи аинфекциатә хәышәтәырҭа. Араҟа уахгьы-ҽынгьы ачымазаҩцәа рыдыркылоит. Аԥхынра аамҭазы дара русура иаҳагьы иацлоит, уахыки-ҽнаки рылагӡаны 120-ҩык рыдыркылар алшоит. Уаҟа иҟоуп аԥшьаҩцәа реиԥш аҭыԥантәи уаагьы. Аԥхын анҵәамҭахь амза ҳҭагылоуп, аха амгәахь аҿкы чымазарақәа ирызҳауеит. Уи зызку аԥхьатәи амзқәа иаҳа ихьшәашәаран ҳәа сгәы иаанагоит. Уажә ашора аныҟалагьы амшын ԥхеит, иаҳа аҿкы чымазарақәа рхы шьҭырхит. Сара сгәаанагарала, излаҳбо ала, Аԥсны иқәынхо ауаа, аԥсшьара иааиуа ауаа еиҟароуп. Рымгәа рыхьуеит, ирҿырхуеит, ршора хаалоит, ргәалаҟазаара ҽеиӡам. Уажә ҳотделениаҿы 10-ҩык инарыдҵаны ахәыҷқәа шьҭоуп. Мышкала фҩык, быжьҩык шьҭаҳҵоит. Зегь рыла ҳаиқәшәоуп, ахәшәқәа зегь ҳамоуп, иҳадҵаало зегьы излархәышәтәуа ҳамоуп. Агәаран ҳамаӡам, ачымазаҩцәа еизаӡом, ианааилак иаразнак иҳадаҳкылоит. Аҳақьымцәа ражәақәа рыла, ҵыԥхтәи арбагақәа раасҭа сынтәа ирыдҵаало ауаа рхыԥхьаӡара еиҳа имаҷуп. Есыԥхынра убыс иҳамоуп, иаҳҿаҳхуеит, ҳгәы хынҳәуеит, ашоура ҳамоуп. Амшын бҭазма хәыҷы? Ну, знык ицаҳҭан, иацы аахижьҭеи убыс ашоура ҳамоуп. Аӡынра усҟан аҟара, аха аԥхынра еснагь иҳамоуп убри изы апроблема. Даара ибзиоуп аҳақьымцәа. Рыдкыларагьы цәгьала ибзиоуп, иаҳгәаԥхоит. Акурорттә аамҭа иалагӡаны аинфекциатә чымазара умыхьырц азы иҟоуп изықәныҟәатәу аԥҟарақәа. Идыртәуп ашәырқәеи ауҭраҭыхқәеи мыӡәӡәакәа рыфара шыҟамло, лассы-лассы анапаӡәӡәара шхымԥадатәиу. Акьатеитә инфекциа зыхьуа реиҳараҩык хышықәса зхыҵуа ахәыҷқәа роуп. Дара иаҳа иуадаҩны ирхыргоит аиҳабацәа раасҭа. Убри аҟнытә шәхаҭеи шәхәыҷи шәгәабзиара шәацклаԥшла. Нала Чхьынџьериаԥҳа, Алықьса Гәахаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Астандартқәеи ахархәареи атехникатә хылаԥшреи рзы аҳәынҭқарратә еилакы адепартамент ҳтәыла араионқәа рҿы имҩаԥнагоит атехника ахылаԥшразы агәаҭарақәа. Иара убасгьы ирҭаауеит аԥсшьарҭатә ҩнқәеи асасааирҭақәеи, игәарҭоит аобиектқәа ртехникатә ҭагылазаашьа зеиԥшроу. Уи инаҷыдангьы амаининг аппаратқәа ахьықәгылоу алкааразы аусурақәа мҩаԥыргоит. Убас ҳазҭоу ашықәс азбжа иалагаанӡа шәаппаратк инареиҳаны иԥшаан. Аенергетикеи атехникеи рхылаԥшразы адепартамент аиҳабы Ерик Кәакәасқьыр иажәақәа рыла, урҭ аусурақәа сааҭкгьы иаанкыламызт, еснагь аԥшаарақәа ирҿуп, алҵшәақәагьы ыҟоуп. Аҭелтә ԥаршеицәа рхыԥхьаӡара иацлеит, абри азы ауааԥсыра ргәы рҽаннаҵоит Аԥсны аус зуа Промсвязьбанк. Урҭ абанктә хыԥхьаӡаларҭақәа рҿы иҟоу Аԥсны ауааԥсыра рԥарақәа рҭыгара рҽазыршәоит. Ацәгьоуцәа хкы-хкыла асхемақәа рхы иадырхәоит абанк аусзуҩцәа, афинанстәи амчратәи усбарҭақәа рхаҭарнакцәа ракәушәа изацәажәо агәра дыргоит, зны-зынлагьы иԥаршеитәу аелектронтә маҵзуратә ршаҳаҭгақәа аарышьҭуеит, мамзаргьы аҭел аҿы ицәырҵны аиҿкаара алоготип ықәыргыланы, иржьарц ирҭаху ирацәажәоит иаартны. Аҭагылазаашьа аилыргаразы ауааԥсыра адҵааларц рылшоит абри аҭел аномер ала: 4444. Аҭел аус ауеит уахгьы-ҽынгьы. Уажәы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, ԥхынгәымза 30 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа даара ишоурахоит, уахынла 21, 26, ҽынла 30, 34 градус иҟоуп, аԥшынӡа аҟәандара 28 градус. Абри ала Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир аҿ ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.